Bu adam bizlere etten dondurma yapacak arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bakın etten dondurma yapacak. Çok ilginç değil mi? Bakın önce kızartıyor, ondan sonra buzlu suyun içerisine koyduktan sonra böyle dilimlerine ayırıyor. Bu arada arkadaşlar, et sevenler videomuzu beğensin. Dondurma sevenler abone olsun. Sayımızı bilelim. Evet, lime lime ette böyle parçalarına ayırıyor. Üzerine böyle sosunu ekleyecek. Bu şekilde böyle yağ, sarımsak, cart curt hepsini koyduktan sonra karıştırıyor. Oh my god, şuna bakar mısınız? Böyle külahın üzerine koyduktan sonra üzerine bir asma yaprağı ve bir de yumurta koyuyor. Oh my god arkadaşlar, şunun şekline bakar mısınız? Ve afiyetle midesine indiriyor arkadaşlar. Oh my god, inanamıyorum. Oh shit. Yapabilirim diyenler videoyu